blockchain is trustless. That means a blockchain is reliable or trustworthy precisely because there is nobody, specific person to manage it. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในรายการ Law Talk Digital Drive ค่ะในวันนี้กับรายการที่จะพาทุกท่านมารู้จักเกี่ยวกับกฎหมายดิจิทัลกันมากยิ่งขึ้นและในวันนี้กับอีกหนึ่งตอนที่สำคัญกับนวัตกรรมเทคโนโลยีที่มีชื่อว่าบล็อกเชนซึ่งในหลายคนอาจจะมีความเชื่อค่ะว่ากับบล็อกเชนตัวนี้จะเข้ามามีบทบาทสำคัญและจะเป็นตัวแปรที่สำคัญในด้านของการค้าและดิจิทัลแต่ว่าในขณะเดียวกันเรายังเห็นได้ค่ะว่าข้อจำกัดและความท้าทายอย่างมากมายโดยเฉพาะในส่วนของกฎหมายที่ยังตามไม่ทันเทคโนโลยีใหม่ๆและยังไม่ชัดเจนว่ากฎหมายจะรองรับในการใช้บล็อกเชนให้เกิดประสิทธิภาพได้อย่างไรและการสร้างความน่าเชื่อถือในระดับสูงได้อย่างไรกันบ้างในวันนี้ค่ะเรามีโอกาสพิเศษที่จะได้นำพาทุกท่านมารับฟังจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่นจากศาสตราจารย์โคจิทาคาฮาชิจาก Doshisha University ประเทศญี่ปุ่นผู้ที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานในการศึกษาและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการพัฒนากฎหมายเพื่อรองรับบล็อกเชนและการค้าดิจิทัลจากทั่วโลกท่านจะมาอธิบายให้เห็นถึงภาพรวมเกี่ยวกับบล็อกเชนกับการค้าของโลกพร้อมทั้งตั้งข้อสงสัยว่าบล็อกเชนสามารถเปลี่ยนโลกการค้าได้จริงหรือไม่และใน EP นี้จะไขคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างไรบ้างมาติดตามกันได้เลยค่ะ So the question comes from the answer perspective, how do we reconcile technology neutrality and the focus on the use of a specific technology? Please do, one paper is already out, is document number 1225, and it's about possible legal issues related to DAOs, distributed autonomous organizations. And the other one will be out in a few days, and it's a legal guide to the use of DLT in trade. And it provides also guidance on how ancestral texts, this is one of the things we will discuss today, will be used. The requirements in the ancestral text can be satisfied with the use of blockchain, which is something that we are discussing in a few minutes. The only thing I would like to say, however, to give an illustration of that is, someone mentioned smart contracts, but at the same time, we have this model law on automated contracting from 2024, and we made a point to say that model law is technology neutral. So persistency of information in blockchain can be useful to give a certain assurance that automated clauses may not be modified unilaterally, but at the same time, we want to say this can be done and is done with all kind of technology. So we are a bit, on the one hand, we're very happy to provide guidance on the use of blockchain. On the other hand, we also want to maintain technology neutrality. I found out when I was now working on preparing these documents for ancestral, there's also a fundamental problem with any blockchain or any DLT, that these are designed to be self-contained environments. Where kind of, I don't want to use the word exclusive or introspective, but somehow the idea is that what happens in the blockchain stays in that blockchain, if I may say that, and which has created big issues. We identified a big problem in technical interoperability. So taking the information out of one, if need be, because sometimes it does not have to be, but now it's being solved, so we saw some application. Professor Takahashi, your view, which is not a Thai view, it's a Japanese view, it's a global view, because you have been working for many years on this. I have to say, already when we were drafting the MLTR, you were with us, you were giving us your advice on how, 10 years ago, blockchain was new, really new, and so it was important to add some elements. And most of the applications today
they use in one way or the other blockchain. Most of the applications leveraging the MLETR and like bills of lading, bills of exchange. But in general, leaving aside for the time being MLETR, and we will get back to this, what is urgent in terms of legal and regulatory reform to enable blockchain to get out of the sandbox and to scale to production? Okay, thank you very much. Well, this is a session about blockchain and all those technical jargons, but this conference is about digital trade facilitation and implementation. So let me come back to the original question. Why on earth we are so slow in adopting digital technology in trade? In this day and age, there is still much of paperwork going on in trade. The reason is the delay in digitalizing bills of lading, a special piece of paper called bills of lading. It is not a simple piece of paper like this one. It is a special piece of paper because it has three functions. For the sake of our time, I focus on just one of them. But the point is that for any paper, information on photocopies is just as good as information on original. But the bill of lading has the third function, which is a function as a document of title. It's a special document, it's a special piece of paper which embodies the right to claim the delivery of goods, because that right is affixed to this paper by legal or fiction. It becomes a magic paper. And by just handing over bill of lading, special piece of paper, perhaps with some endorsement, you can transfer that right, the right to claim the delivery of goods. And that facilitates the transfer of that right. And because of this special character of a bill of lading, it is not a simple piece of paper. And for that reason, it is difficult, all the more difficult, to dematerialize, digitalize bills of lading. And on electronic environment, how can you emulate that function of a bill of lading? One way is for somebody to act as a clearinghouse. Let's say I have this database with me, and acting as a clearinghouse, I record at any given time who has the right to claim the delivery of goods. And each time that right switches hand, I faithfully record that right in this centralized database, centralized server that I maintain as operator. That's one way of emulating bills of lading in electronic environment. And there has been many efforts to digitize bills of lading in this way. In my understanding, dating back to towards the end of 1980s. We are now four decades on since then. Still, we are grappling with how to dematerialize bills of lading. Why so? And in my idea, it is because of the what is sometimes discussed here, fragmentation. If I propose to record who is entitled to deliver the goods in this database, I need subscription, membership of the users to my service. And if somebody who is a member of this service wants to transfer that right to another person who has not yet subscribed to the membership of my service, digitization stops there. You have to replace that electronic bill of lading to paper bill of lading. That silo or that compartmentalization, the silo or fragmentation
has been a major barrier, obstacle to dematerialization. However, with the advent of blockchain technology, there is a potential for breakthrough because although blockchains have different shapes and forms, one possibility is to use an open, permissionless blockchain, the type of blockchain for which there is no need for permission, there is no need to obtain permission, so that everyone can use that system without any prior membership, without any prior club membership. And that's the potential or breakthrough that blockchain could bring in to this arena. And another possible reason for promoting blockchain-based bill of lading as opposed to central database, central server-based bill of lading is its immutability. Because blockchain is a technology to synchronize distributed databases, this databases, servers, or whatever you call it, ledgers are held by a number of persons. And those distributed, decentralized databases are somehow in sync, synchronized, thanks to the blockchain technology. I don't go into the detail, but thanks to that miracle revolutionized technology, those decentralized distributed ledgers are somehow in sync, synchronized. That means there is no single point of attack. There is no single point of failure. With a central database, there is a single point of failure, and there is a single point of attack. If I fail to record correctly, that's a failure. And if I'm attacked by phishing attack or cyber attack, that's a single point of failure. But with distributed ledgers, the same ledgers in sync are held by so many people. So there is no single point of failure or attack. And that makes the system more resilient. And that makes the system more reliable, to use the word in the MLETR. Reliability of the method is one of the prerequisites to functional equivalence between paper-based world and digital world. I stop here, but there is a big issue of how to assess reliability. Specifically, Thailand is about to adopt MLETR. So how the use of blockchain can help to meet the MLETR requirements? Okay. MLETR is drafted in a technology-neutral way, but in its implementation, I think, especially with respect to blockchain, the reliability requirement that I mentioned earlier could be a big issue, because when we assess the reliability of central registry, the traditional conventional method is to regulate the operator of the central registry and exert oversight over it, supervise that regulator. So operator is under regulation and oversight, and that's the conventional way. How can you assess or ensure reliability of a blockchain which has no specific person to manage? And the only way is to evaluate the code, computer code running the blockchain. But at the same time, I think it is important for the law to embrace the idea of blockchain, which is a blockchain is trustless. That means a blockchain is reliable or trustworthy precisely because there is nobody, specific person, to manage it. That's the
whole notion, foundation notion of the blockchain. If somebody is managing the system, that person may be corrupted, that person may be attacked, person may be compromised. For that reason, that system may be less reliable. But blockchain being trustless system, that means distrustful or having no specific person to manage it, is all the more reliable, all the more trustworthy than the central registry. That's the foundational idea of blockchain. And the law should open its door and embrace that idea. That's the only way to move forward with blockchain. Thank you. The argument that the weak point in the system is always the human, never the machine, because the machine cannot fail. But I think, we ran out of time and there are so many things to be said. But I have to say that factually, most of the service providers who offer services on electronic base of lading use in one way or the other blockchain. And one specific example or illustration of what's going on is with the problem of the identification, for instance, of the bill of lading to what we call singularity. So to ensure that there is only one bill of lading corresponding to one cargo, and which is a big problem for the practice. And now it's being solved also with the use of NFTs, because NFTs by definition are unique. So if I give a unique identifier and I know that NFT cannot be reproduced because of its own standard, and it's a blockchain standard, so. Well, NFT, blockchain-based bill of lading is NFT in the sense that NFT stands for non-fungible token. And bill of lading with its link to specific cargo is non-fungible. It was a great pleasure to participate in a conference on digital trade facilitation and implementation. As a small token of appreciation for the kind invitation, I'm recording this video to explain the advantages and challenges of using distributed ledgers or blockchains for the digitalization of bills of lading. As I mentioned during my session at the conference, distributed ledgers offer several advantages over the traditional centralized server model. I highlighted two key benefits: openness and integrity. Firstly, openness. The centralized server model is typically closed to its members, which has been a significant barrier to the widespread adoption of electronic bills of lading. In contrast, using a permissionless blockchain and deploying a decentralized application for bills of lading transactions can make the system open and accessible to all users without requiring prior membership or subscription. Secondly, integrity. A centralized server is maintained by a specific operator, which can become a single point of failure or a target for attacks. Distributed ledgers, however, are not managed by any single entity. Even if some nodes are compromised or fail to maintain the ledgers properly, the overall network remains intact. Moreover, blockchains are immutable. Data can only be added, not modified or deleted. These features enhance the integrity of blockchain-based bills of lading. Despite these advantages, there are several challenges to implementing blockchain-based bills of lading. I will outline three key issues: data confidentiality, monetization, and reliability assessment. Firstly, data confidentiality. Sensitive trade information should not be stored directly on a blockchain, as all data recorded on distributed ledgers is visible to every participant to the network. Therefore, details such as cargo particulars,
should be transmitted privately using conventional methods like email. Only the hash value of the bill of lading should be recorded on the blockchain, which, by the way, should be sufficient to prevent double spending. Secondly, monetization. Generating revenue is difficult without requiring membership subscriptions. To avoid fragmentation of the system, a permissionless blockchain should be treated as a digital public good, with the decentralized application maintained as an open source software. Among the existing models, Trade Trust offers a promising approach. Thirdly, and finally, reliability assessment. The digitalization method must meet the reliability standards set by the Anstro Model Law on electronic transferable records. This requirement could be relied upon to challenge the legal validity of an electronic bill of lading. The use of electronic bills of lading will be discouraged unless the law establishes the presumption of reliability and places the onus on those disputing reliability. One approach is to reverse the burden of proof, which is logical since proving reliability is inherently difficult, while identifying cases of malfunction is sufficient to demonstrate unreliability. Alternatively, the burden of proof could be reversed only for accredited methods. This is, by the way, the conventional approach for centralized systems, where accreditation is based upon evaluating the operator of the server, who is subject to strict regulation and oversight. But how can accreditation be granted for systems using distributed ledgers, where no single operator exists? In such cases, accreditation must be based on evaluating the blockchain's code, requiring some technical expertise on the part of accrediting entities. These entities need not be public authorities. They could be private industry associations, such as P&I clubs. As I emphasized during my session at the conference, the law must embrace the philosophy that blockchains are reliable, precisely because they are trustless. They do not require trust in any single person. And that is all for this recording. Thank you for your interest in my presentation. ศาสตราจารย์โคจิทาคาฮาชิเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามสำคัญว่าทำไมการนำเทคโนโลยีดิจิทัลโดยเฉพาะอย่างบล็อกเชนเข้ามาใช้ในระบบการค้าถึงยังเป็นเรื่องช้าและท้าทายหนึ่งเลยค่ะปัญหาในการเปลี่ยนผ่านจากกระดาษสู่ดิจิทัลความช้าและอุปสรรคของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในระบบการค้าตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะคะคือ Bill of Lading หรือตั๋วสินค้าค่ะซึ่งเป็นเอกสารพิเศษที่ทำหน้าที่เป็นเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เอกสารธรรมดาเพราะการถือครอง Bill of Lading เปรียบเสมือนการถือกรรมสิทธิ์ในสินค้านั้นๆทำให้การโอนสิทธิ์ผ่านเอกสารนี้กลายเป็นการโอนกรรมสิทธิ์ในทางกฎหมายและทางศาสตราจารย์ทาคาฮาชิจึงได้ตั้งคำถามสำคัญที่น่าสนใจว่าทำไมยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็วกลับมีความล่าช้าในการนำเทคโนโลยีมาแทนที่เอกสารกระดาษในระบบการค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ Bill of Lading หรือตั๋วสินค้าซึ่งเป็นเอกสารสำคัญในระบบโลจิสติกส์และการค้าระหว่างประเทศ Bill of Lading ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เอกสารธรรมดาแต่เป็นเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ซึ่งจะมีคุณสมบัติพิเศษทางกฎหมายที่จะทำให้ผู้ถือครองเอกสารนี้มีสิทธิ์เรียกร้องการรับสินค้าได้และเอกสารนี้เปรียบเสมือนกับตั๋วเวทมนต์ที่การถ่ายโอนเอกสารเปรียบเสมือนกับการถ่ายโอนกรรมสิทธิ์ในสินค้านั้นไปด้วยทำให้การค้าระหว่างประเทศสะดวกและรวดเร็วขึ้นแต่เนื่องจากความสำคัญของความพิเศษนี้การเปลี่ยน Bill of Lading ให้เป็นเอกสารดิจิทัลจึงไม่ใช่เรื่องง่าย
จำเป็นจะต้องรักษาคุณสมบัติทางกฎหมายและความน่าเชื่อถือเอาไว้เหมือนกับเอกสารกระดาษเดิมและการเปลี่ยนเอกสารชนิดนี้ให้เป็นดิจิทัลไม่ง่ายเพราะจะต้องคงความน่าเชื่อถือและความถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเป็นข้อจำกัดใหญ่ที่ทำให้หลายสิบปีที่ผ่านมาเราจึงยังไม่สามารถที่จะทลายขีดความจำกัดนี้ไปได้ค่ะและในลำดับต่อมาค่ะความท้าทายของระบบดิจิทัลแบบเดิมหรือ fragmentation หรือปัญหาการแตกแยกของระบบก่อนที่บล็อกเชนระบบดิจิทัลส่วนใหญ่เป็นฐานข้อมูลรวมศูนย์หรือ centralized database ที่มีผู้ควบคุมและให้บริการเช่น clearing house ปัญหาคือหากระบบนี้เป็นระบบปิดแบบ closed system ซึ่งผู้ใช้จะต้องเป็นสมาชิกและระบบจะไม่สามารถติดต่อหรือโอนข้อมูลกับระบบอื่นๆได้อย่างง่ายๆถ้าผู้ส่งโอนกรรมสิทธิ์ในเอกสารดิจิทัลจะต้องโอนไปยังผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของระบบเดียวกันระบบก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องต้องกลับไปใช้เอกสารกระดาษแทนซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนที่สำคัญค่ะโจทย์จึงเชื่อมโยงอยู่กับระบบที่หลากหลายระบบในการทำงานร่วมกันได้อย่างไรและนี่คือปัญหาที่สำคัญที่เรียกว่า fragmentation ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการทำให้ระบบดิจิทัลไร้รอยต่อและลดการใช้กระดาษอย่างเต็มที่และในลำดับถัดมาค่ะบล็อกเชนเป็นโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงโอกาสแห่งการปฏิวัติระบบการค้าบล็อกเชนที่เปิดกว้างแบบ permissionless คือเทคโนโลยีที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้โดยไม่ต้องมีการขออนุญาตล่วงหน้าเปิดให้ทุกคนสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจึงเป็นทางออกที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างกับปัญหา fragmentation ค่ะจุดเด่นสำคัญคือเพราะบล็อกเชนเป็นระบบฐานข้อมูลกระจายศูนย์ decentralized distributed ledger ที่จะทำให้ทุกคนในเครือข่ายมีสำเนาข้อมูลและระบบการตรวจสอบและซิงก์กันตลอดเวลาไม่มีศูนย์กลางไม่มีบุคคลหรือองค์กรใดที่จะเป็นผู้ควบคุมทั้งหมดซึ่งหมายความว่าไม่มี single point of failure ที่จะถูกโจมตีหรือผิดพลาดและการมี ledger ที่ซิงก์กันหลายฝ่ายในเครือข่ายทำให้ระบบมีความน่าเชื่อถือสูงและต้านทานต่อการถูกโจมตีทางไซเบอร์ความน่าเชื่อถือหรือ reliability ที่จะเกิดขึ้นจากการกระจายศูนย์นี้ทำให้บล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการสร้างความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นทางเอกสารดิจิทัลหรือ Bill of Lading และนี่คือคุณสมบัติที่ MLETR กำหนดให้เป็นเงื่อนไขสำคัญนับเป็นปัจจัยสำคัญเพื่อให้การโอนเอกสารดิจิทัลเทียบเท่ากับเอกสารกระดาษได้อย่างแท้จริงค่ะในลำดับต่อมากับความเป็นกลางทางเทคโนโลยีหรือ Technology Neutrality ของกฎหมาย MLETR และกฎหมายของ Ancestral ออกแบบมาให้เป็นกลางทางเทคโนโลยีเพื่อไม่ให้ยึดติดกับเทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งบล็อกเชนจึงเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกฎหมายคือการสร้างความน่าเชื่อถือและความเท่าเทียมกันระหว่างเอกสารดิจิทัลและกระดาษแต่การประเมินของระบบบล็อกเชนถือว่าเป็นหนึ่งความท้าทายเพราะไม่มีผู้ควบคุมแบบดั้งเดิมจะถูกกำกับและดูแลแนวคิดสำคัญของบล็อกเชนคือ trustless system หรือระบบที่ไม่ต้องพึ่งพาบุคคลกลางใดเลยแต่ยังคงเชื่อถือได้กฎหมายจะต้องเปิดรับแนวคิดนี้เพื่อให้บล็อกเชนสามารถใช้งานได้จริงในทางกฎหมายในลำดับถัดมาการแก้ปัญหาความไม่ซ้ำซ้อนและการระบุเอกสารหรือ singularity ซึ่งหนึ่งในปัญหาที่สำคัญสำหรับการใช้ Bill of Lading Digital คือการรับประกันว่ามีเพียงหนึ่งฉบับสำหรับสินค้าชิ้นเดียวเทคโนโลยี NFT หรือ non-fungible token เป็นมาตรฐานของบล็อกเชนถูกนำมาใช้ในการแก้ปัญหานี้เพราะ NFT มีคุณสมบัติพิเศษคือการเป็นเอกลักษณ์หรือความเป็นยูนิคและไม่สามารถที่จะทำซ้ำกันได้ในแต่ละ Bill of Lading ดิจิทัลสามารถผูกติดกับสินค้าแต่ละรายการได้อย่างชัดเจนและปลอดภัยจากการสนทนาในวันนี้ค่ะเราจะได้เห็นกันแล้วว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนมีศักยภาพสูงที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกการค้าไปสู่ดิจิทัลได้อย่างแท้จริงและด้วยความน่าเชื่อถือความสามารถในการกระจายข้อมูลอย่างปลอดภัยแบบไร้ศูนย์กลางถึงอย่างไรก็ตามค่ะความท้าทายความสำคัญยังอยู่ที่การปรับกฎหมายและกรอบระเบียบต่างๆให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนี้
โดยเฉพาะกับการยอมรับแนวคิดใหม่ๆ เช่น ระบบไม่ต้องมีผู้พึ่งพา ผู้ดูแลกลาง และการสร้างมาตรฐานความน่าเชื่อถือที่เหมาะสมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างบล็อกเชนและ NFT การเดินหน้าปฏิรูปกฎหมายให้ทันสมัยและยืดหยุ่นพร้อมกับการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคธุรกิจ และนักพัฒนาเทคโนโลยีจึงเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนสามารถยกระดับระบบการค้าไร้กระดาษหรือ paperless trade ได้อย่างสมบูรณ์ในอนาคตค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์โคจิ ทาคาฮาชิที่มาร่วมแบ่งปันข้อมูลและประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราได้รับฟังกันนะคะทุกท่านคะและใน EP นี้ค่ะกับการเรียนรู้การถอดประสบการณ์จากประเทศญี่ปุ่นหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านและใน EP หน้าในตอนต่อไปเราจะพาทุกท่านไปรู้จักเกี่ยวกับกฎหมายดิจิทัลในรูปแบบใดบ้างรอติดตามกันได้ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ